Ya, tabi peninga semua begulai baru kitai ke lemai tu, kitai beperindang baru aa laban aku udah nganjung ke kita tusun ke 24 nya alai aku enda tau enda mega nganjung tusun ke 25 kena kitai ke beperindang. Megadai-gadai belubah-lubah kita tentu ka nemu nama utai ke nyadi ba ensera kayau burung ke menua Raja Labung tu kujung ke agi. Nya alai ba ujung tusun ke 24. Dia aku ngeleka ke sentang penatai tiga iku orang da menua Raja Labung. Ooh nadai bala orang nya nyangka. Nyadi dalam runding sida nama ga kebuah ngenumu nya orang ari menua Raja Geruna. Tu ke ngasuh tuai jejaga sida tu tadi ngabas ke pendai kin ke. Em. Lebuh ke dabas aya remang berua ke dependai. Baru iya nemu orang nya ukai ari menua Raja Geruna. Nya alai lalu bepadah betelai ba sedadu keterubah lalu datai dari rumah din nya. Padah nya tadi madah ke ukai orang ari menua Raja Geruna. Ooh tekenyit Bujang Tawang enggau apai iya Raja Labung. Enda sapa mega nya dah pia deh ku jaku. Nya alai laban ke dependai, aya remang berua ke tuai jejaga ke ulih dekarap ke sida iya menua nya. Nya meh ke nurun ke baruh kin nya iya meda, dua iku bisi mai duku, siku nadai. Depalik ngagai tubuh. Lebih kurang ga tubuh sida iya. Tang megamal nya tadi nadai orang da menua nya. Baka gamal sida tiga tu. Nyadi dua iku sebaka gamal pendiau. Siku aja nyelai mimit ari dua iku ke sama sebaka nya. Tabi unggal, tu menua kami, menua Raja Labung, Sekabung Baju Besi, menua Peruai Langit Landai baka bingkai Tanggi Layang. Pia deh ku jaku Remang Berua, jaku enggau sida tiga nya. Au nunggal tu menua Raja Labung pia. Enda nemu tu unggal mansa menua kita bala sida ke nembiak benung rerauh rada-rada mandi dependai tekenyit meda kami tiga datai minta ampun unggal minta ampun. Pia deh ku jaku. Nya alai siku dentara sida tiga nya tadi lalu nanya nama pendai kita nyu bisi raran utai baka nya. Unggal, ke nyu baka ka ngereja pengawa kita ditu mayuh endar nya peda aku. Pia ku lelaki siku nunjuk ngagai Raran endang tak gaya baka orang ka begawai ka manduk utai deh. Ku gaya ku agi. Uhh bisi meh unggal bisi pengawa kami tu. Nyamai ga madah dulu ngagai kita tiga. Tang, sebedau ke madah nya tadi hari ni penatai kita tiga unggal. Ii jauh unggal pejalai kami. Kami tu nya mah tak neresa menua. Tenda nemu diri empu te datai di tebing seberai menua kita. Penyauh pejalai kami ke udah enam bulan pandam unggal bendar amat. Tu baka nyu datai di menua di ditu. Nama adi tuai menua unggal? Pia ku sida tiga tu tanya bejaku enggau tanya tu tadi deh remang berua. Ukai unggal. Ukai, aku ke tuai jaga aja. Tuai kami din rumah panjai. Ti ka ngelala ti ka nemu. Iya menama Raja Labung ke disebut aku tadi sekabung baju besi ngembuan batu kudi puchau ngemali hari. Opo. Amat badas nama tuai menua kita unggal Raja Labung sengkabung baju besi manah endar. Au unggal. Uhh beketu unggal. Aku ukai ga nagang ukai ga aku tu tadi enggai ngemai lalu ke atas tang aku empai betanya empai nemu tau ke enda ngelalu kita tiga. Pia ku jaku Remang Berua. Sekira ke nganti metung ngalau aku enggau kita da pendai ga nganti orang ke madah tau ke enda. Nyadi sida tiga iku tu tadi lalu ngau ke jaku Remang Berua laban ke segi temuai baru datai. Nya alai. Dedinga lalu bejaku orang ari atas tingkah tebiang peniki jalai pendai. Unggal! Unggal remang! Tuai kitai ngasuh nanya iya sapa nama sida tiga nya ari ni penatai. Anak guai lalu ngemai niki nama enda madah ke nama enggau penatai. Pia deh ko jaku. Orang ke tadi ke bepadah ngagai remang berua ari atas. U ninga ke munyi nya, nya mesti tiga tadi lalu beguai nyaut. U enda ngawa unggal. Enti kami tiga tu enda dikelalu ke menua kita ditu. Engka kita ke benung kiruh. Enda ngawa ga unggal, nikal ga kami tiga baik ga ukai tu tuju pejalai. Iga menua bukai ga tu unggal ga tu pejalai rumpas pejalai bujang. Kami tiga metu. Pia ku jaku. Nya alai ninga ke munyi nya dia deremang berua enggai ga Enda nemu. Huh. Enda sapa nama kita tiga tu enggau nadai nya salah ga orang ka nemu menua ka nemu nama. Nya meh siku tu tadi ke bediri. Dep peda bediri tadi lalu nyaut. Eh. Enda ibuh enggau enda ibuh. Ukai ga enggai madah. Iya anang bekenyau enggau. Dinga dunggal kami ditu ka begawai iya. Tachuh rami kami menua tu. Aku meda kita tiga patut dah enggau kami ditu begawai. Ti kita tiga ka nadai nya pemedis ke nyebut nama enggau menua diri empu. Pia ku Mbuk Remang Berua. Nya alai lalu mansang siku. Lalu ngelawa remang berua munyi tu jaku iya. Unggal. Nyamai ga madah ke nama diri empu ti pia. Ukai ketegal kebam, ketegal kerangka gedi madah kita ka begawai. Engka tak betul endar ga pejalai kami tiga. Beketu ke tu unggal. Uhh. Malu ka nyebut nama. Tang laban ke udah adat ke diberi orang nama enggai nyadi enda temu. Nyadi nama aku jaguk unggal penutuk empasa tasa. Pia ku laki siku nya madah ke nama diri. Madah ke nama diri empu jaguk penutuk empasa tasa. Apu. Badas nama enda unggal nyelai endar. Au badas lalu nyelai menya unggal ga nya. Ke disebut orang da menua datai ari biak ari mit aku kumbai ra penutuk empasa tasa enda nemu nama kebuah unggal. Nenyin siku nyin ke sebaka enggau dik deh unggal. Sapa nama deh. Entah enda nemu meh unggal nuan empu menanya iya empu. Peda nyengaru pala siku nya tadi ngerecham mua merening ngagai siku ketuai. Siku ketuai tadi nemu endar malik ke belakang diri empu. Nya enggai nyebut nama. Sapa nama nama dunggal ka sesebaka gamal seduai peda aku nama besapit seduai. Nya meh siku tadi lalu mansang. Uhh enda ga besapit unggal ke sebaka nyengka tempa petara unggal. Sapa nama iya dinga di tadi unggal ke dulu nya. Ngai kerinengan. Jaguk nama inya unggal au betul. Bedi dunggal sapa nama dida. Laban ka sebaka segi ka sama ga gamal nama kenu nyuka sama munggal. Iya jago aku juga ngal pengusa tepung burak. Pia ku siku nya nyuut remang berua madah kediri empu juga pengusa tepung burak. Nepu. Tu nyelai agi ga nama tu ngal. Aah nyelai ke jai manah sigi nama diri empu munggal ga di nanya kati ku enda. Huh nyengaru pala remang berua. Ninga nama seduai dua nya tesebaka gaya siku jagu ingat ke nya menyadi au penutuk empasa tasa siku juga pengusa tepung burak. Ada tai ba laki siku. Nyadi tu tak dugau-dugau baka ke enggai kiruh. Em nyelai agi gamal mensia siku tu ari dua-dua nyin. Ukai ga enda manah pia. Tang enda sebaka. Huh. Dih Donggal. Sapa nama Donggal meh ku nyamai madah ke orang. Angkat lelaki nya tadi lalu merening iya. Peda mata lelaki tadi lalu pelut ngagai remang berua. Nyu tekenyit remang berua meda lelaki nya melut ke mata. Apo ngal mangah endar. Nama mata tak pelut ku ngal. Enda ngal sigi baka mata aku kadang melut kadang mata aku enda melut. Ti maya aku ke bama amat sigi melut mata aku ngal taukai nganu orang. Pia ku siku nya nyaut. Iya anang melut ku ngalah enda nyamai endar. Nanya ke nama aja ukai belaya. Pia ku Remang Berua. Laban siku iya meh nya. Enda pandai. Sapa nama adik Dongal? Eeh. Iya sapa nama dua iku ke ba mua nya tadi Dongal ngaika dek nang kena dek ngingat ke aku nanya. Nyin ke dulu nya tadi jago nama iya unggal. Nya juga uhh au ti siku nyin jago tu juga. Enda entu jauh nama kami tiga unggal. Pia ku siku ke dudi nya tadi nyaut. Iya sapa nama dih unggal tu. Nyin jago tu juga aku jugat unggal penempap lalat engkasa. Pia deh ku iya nyaut. Puu ka sesama nama kita tiga anu unggal. Dini nya ka nyadi sama unggal. Enda sama unggal enda sama. Jalai ninga utai ke munyi nya. Nyunggai nyadi disebut nyunggai nyadi dikingat ke enggi. Remang berua tu tadi. Siku ngumbai diri empu jagu, siku ngumbai juga, siku ngumbai jugat. Teni baka mah. Nya meremang berua tadi lalu bejaku nyaut siku ke bediri ba atas nama nya tadi uhh tanah ne pala peniki jalai pendai. Uhh enda iya sengapa deh nama sida tiga. Sa jagu sa jagu. Au sa jagu. Jagu enggau uga ngenatai ke tadi empu. Padah ngagai tuai kitai. Hari ni penatai kita tiga dong al. Aaa penatai kami tiga jauh menua kami unggal. Din penatai kami tiga unggal ba baruh langit runtuh kena terutu ujan labuh. Nya. Dia menua kami tiga. Ngumbai nya semak menua kita engka enda ba enam bulan lebih pandam tuai kami tiga tu bejalai. Huh. Menua kami di langit runtuh kena tinggang ujan labuh enggau. Nya alai belelang belelang ku nu ku jaku ka ngiga sapa ke ulih muchau ngemali hari. Nya meh tekenyit ninga tuai kita ditu tadi madah ke ulih Nama nya tadi ngembuan batu kudi puchau ngemali hari. Ngambi ke menua kabi kami enda ga runtuh lebuh maya keretanjah ujan labuh. Tusah enda unggal. Nya padah ke munggal padah ka. Nya bejaku remang berua telalu pandah madah sa jagu enggau ga sida sa ugat. Ngenatai ke terimpu ari menua remang ka runtuh ditinggang ujan rabu labuh. Nya meninga jaku nya tadi peda lu belanda jejaga siku. Agi agi dependai sida nganti menyadi. Laban ke ka nemu tau kenda nya niki ngagai rumah panjai. Nya alai lebuh maya ke berandau dependai. Dia deremang berua tadi madah ke terimpu. Sida iya serumah ka ngintu gawai lalu ngangau ke orang ari menua Raja Geruna datai ngabang ke iya. Laban kenu ku dipadah ke iya, orang ari menua Raja Geruna ke saum semakai enggau sida semenua. Nya alai beketu enggau kita tiga. Sigi betul endar enti tuai kami lagi madah ke tau niki. Nadai nya salah. Nya alai utai ke nyadi di rumah panjai din Bujang Tawang lebuh ke ninga bisi orang ke datai dia deh pesan iya tadi kari tuai jaga didinga iya madah ke Sauga Sagu Saugat ngenatai ke terimpu. Nya mia lalu bejaku ngagai apai iya. Aku nurun apai. Dia deh Bujang Tawang Merubung. Iya lalu bejaku enggau nyandau Batu Ilau pia mega pengayau Ranggi. Aram kitai tiga unggal. Ga kitai tiga tu ngitah ke meh seduai tu menua kitai bai duku. Dia enggi pengayau Ranggi lalu deh tangkin iya duku iya empu. Duku nya besi ke dibai ari menua Raja Bulan. Pama ga duku iya nya menyadi au aaa bisi gela iya empu. Nang ta duku Remaung Langit. Pia mega ngi nyandau ba Tuhi Lau lalu tangkin iya mega duku iya ilang pengada neh karung mengada ngi bini iya Lamban. Nya meh sida tiga lalu nurun ke pendai. Nurun da sida tiga tadi sekumbang ke nengah jalai pendai nya merandau besai amat. Menua kitai tu enggau ti nama-nama utai ke nyadi orang ari menua Raja Geruna enda manah ati bisi ga seduai enggau ngetan ke menua. Pia ku Bujang Tawang bejaku. Iya nama nya munyi nya donggal. Kenu ku jaku kitai ka begawai, ka begagai, ka begulai semakai. Dini tau nempa ke runding ke baka nya. Bukai nya bangat tenyu ka belaban penemu ka bepantap ka bedengah iya bepadah ka begawai ga. Pia ku jaku sekumbang ke nengah jalai nurun pendai tu nyadi ne. Huh. Nya meh Bujang Tawang lalu bejaku. Eh kati ku enda donggal. Penguji penguji tu pengawa dibai apai kami. Enda tau enda kami merintah menua langit iya ke bantang langit tu. Ngambi kami tu lantang nadai orang ngachau kami. Kenya ku iya unggal. Ke bukai nya maya kitai gawai meh kitai nemu au. Bah aram ke pendai meda sapa ke datai. Nya meh sida tiga tadi lalu bejalai. Datai da pala peniki maya ga renjan diri empu da ari pendai ke bebatu tadi ne tingkah pendai nya tadi. Nya meh sida tiga lalu bediri merening ke baruh. Aaa lebuh da sida tiga tadi ke merening utai da baruh din nya meda tubuh empat iku. Siku da kelala. Em nyadi tiga iku enda da kelala. Siku nya enda bula da kelala ga nya Remang Berua ketuai jaga. Tang tiga iku agi enda da kelala. Haa. Eh nya alai peninga ka penda agi belala aku ngeleka ke tantang tu. Em nyandau Batu Ilau enggau pengayau Ranggi empu. Enggau anak Raja Labung Bujang Tawang nurun ke pendai nyadi au ka nentu ke sapa orang nya. Nya alai ti orang menua ari Emperan Panggau enda patut nyandau enggau pengayau Ranggi enda ngelala. Teti ari menua bukai tentu enda da kelala. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.